Head uut aastat! Teie ees on 2020. esimene filmisaade Duubel. Aastanumber võib olla teine, aga filmid on jätkuvalt kinodesse jõudmas. Meie elus pole kunagi liiga palju Hitlerit. I don't think I can do this. Selle all pean silmas muidugi hõbelinale jõudvaid vuntsininasid, mitte päris elu natse, keda antud aasta numbriaks võib-olla natuke liiga palju on. Of course you can. Abadan comes to... Et masendat reaalsust unustada, tasuks minna kinno ning heita pilk peale Taika Waititi uhiuule komöödiale Jojo jänespüks. Time to burn some books! Linateos pajatab loo 10-aastasest Jojost, kelle suurimaks unistuseks on saada eeskujulikuks natsiks. Kuna tegemist pole aga just kõige lihtsama ülesandega, otsib poiss tuge oma kujuteldavalt sõbralt, kelleks pole ei keegi muu kui vana hea Adolf isiklikult. Did you know Jews can read each other's minds? But how would you know if you saw one? Lisaks sellele viskab Jojo sihile kaikaid kodaratesse ka selline pisike asjaolu, et tema ema on pakkunud varjualust väikesele juudi tüdrukule. You know what I am? A Jew. Osades Scarlett Johansson, Sam Rockwell, Steven Merchant ja paljud teised. Aadut mängib aga resissöör ise Taika Waititi. Sel korral on Rotten Tomatoes ja IMDb üpriski võrdsed. Rottenis 79%, IMDb's 8,0 punkti. Tagatipuks, kuna film esilinastus möödunud aastal esmakordselt PÖFFi raames, sai Õhtulehe uudiste toimetuse juht Tannar Leitma selle enda 2019. aasta parimaks filmiks valida. Mingi laosel oli. Alustame tänast hoiatust väikese ajalotunniga. Ju On seeria sai alguse 1998. aastal, kui Jaapani filmirežissöör Takashi Shimizu tõi meieni kaks õudsat lühifilmi. Lumepall hakkas veerema ning tänaseks on meieni jõudnud 13 täispikka filmi, mitu koomiksit, romaan, videomäng ja pachinko-masin. Sel nädalal jõuab kinno seeria veel hetkel viimane film, mis on ameeriklaste poolt loodud uus versioon. Looks like we got another one. See kõik oleks ju kena ja tore, kui ameeriklased poleks juba 2004. aastal teinud ühte keskpärast uus versiooni, mis sai kaks veelgi keskpärasemat järge. Selle kõige valguses on vahel raske vastu vaielda väitele, et Hollywoodil on ideed otsas. Igatahes kostitatakse meid sel nädalal õudukaga, kus ühe vänge minevikuga maja endised, nüüdseks needuse kuju võtnud asukad, hakkavad painama kõiki, kes nende ukses sisse astuvad. Hello? Police department. Võttes arvesse kuivõrd veidralt kollane see treiler välja näeb ning kui etteaimatavad on mitmed ehmatuskohad, tuleks olla valmis pettumuseks. Mitte, et see õudusfilmide puhul raske oleks. Filmi kvaliteedile räägivad ilmekalt kaasa ka asjaolud, et Rotten Tomatoes hetkel skoori pole ning IMDb punktisumma on hetkel 6,2, aga seal on ainult 147 häält, nii et mine tea, kui tõsiselt võetav see on. Ah jah, ja enne kui me hoiatuste sektsioonile joone alla tõmbame, siis kuna eelmisel nädalal saadet ei ilmunud, ei saanud ma öelda seda, et Cats oli halb. Väga halb. Väga halb. Lisaks jõuavad kinno veel ka draamafilm osav Luiskaja, animatsioon Klaara ja Võludraako ning ulmekas kõige tõmbejõud 2 sisse tung. Ma ei tea, kas see oli vajalik liigutus, aga... Ja see oli Duubel, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!